Jeńcy polscy w niewoli radzieckiej. W rękach Armii Czerwonej znalazło się w roku 1939 około 240 000 polskich jeńców wojennych. Wielu jeńców polskich rozstrzelano wkrótce po ich poddaniu się w doraźnych egzekucjach. Wiadomo, że żołnierzy polskich wziętych do niewoli w 1939 roku pod Grodnem i Wilnem sowieckie dowództwo poleciło uśmiercać poprzez miażdżenie ich pod gąsienicami czołgów. Ocenia się, że sowieckie organy władz wojskowych i NKWD doprowadziło do uśmiercenia około 2,5 tysiąca jeńców oraz kilkuset cywilów. Około 125 000 jeńców przekazało NKWD do obozów pracy i koncentracyjnych. 42 000 żołnierzy zostanie zwolnionych. Byli to głównie żołnierze pochodzący z ziem wcielonych do Związku Radzieckiego, z terenu tzw. zachodniej Białorusi i zachodniej Ukrainy. Przy czym część z nich ponownie wkrótce aresztowano. Kolejna grupa jeńców, około 40 000, pochodzących z terenów pod kontrolą III Rzeszy, zostanie przekazana Niemcom. W listopadzie 1939 roku w sowieckich obozach znajdowało się około 170 000 polskich jeńców w 139 obozach. Część polskich jeńców, około 14,5 tysiąca, znajdującą się w obozach starobielskim, ostaszkowskim oraz kozielskim, wymordowano wiosną 1940 roku. Inne grupy jeńców skierowano do budowy magistrali komunikacyjnej Równe-Lwów, do pracy w kopalniach wapnia i żelaza, zjednoczenia Nikopol-Marganiec, do systemów łagrów tzw. północnego obwodu kolejowego Siewrzeł-Dorłak w dorzeczu Peczory. Straszne warunki pracy wywołały wielką śmiertelność wywołaną wyczerpaniem i epidemiami. Jednak łączne straty wśród jeńców nie są możliwe do oszacowania. Wiadomo jedynie, że musiały to być straty bardzo dotkliwe. W Związku Radzieckim zaginęło około 100 000 polskich jeńców, a ich los nie został do końca wyjaśniony. Zapraszamy do subskrypcji naszego historycznego kanału. Kliknij na czarną ikonkę Pro Patria Poland Team i subskrybuj. Dziękujemy i do zobaczenia.